Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor ador bái boin ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián tíya exercises hoóde gorá foribó de ham ore hoóde rene. Copy the sentence, sentence unore copy goró, in your exercise book, onorar exercise goróde boir mazé, by filling, fura gorónor sáñte. In the blanks, háli zaga ókkol, with, loiyóre, their, its, our, your. Iín loiyóre de asé háli zagare fura goittó fara. Ere hoóde we have red books. We have, añárattu asé, red books, lal boi ókkol. Tóile añárar boi ókkol lal óin fua foribó de gultiya. Our books are red. Añárar boigún lal. We have green books. Sorry, you have green books. Tóile tuáñrattu asé háil boi. Tóile your books are green. Tuáñrar boigún de asé háil. Yián mazé your diba. E your ibá lekí diba ya. Yián borabor lekí diba. Mane, they have red hats. They have, itarattu asé, red hats, lal tekka ókkol, lal hat ókkol. Tóile their hats are red. Yián lekíba de their ibá lekíba, their ibá, THEIR. Tóile their hats are red, itarar tekkagún lal. The car has, car gánottu asé, red wheels, lal sakka ókkol. Tóile mazé its wheels are red, yiánor sakka lal, ibá its, ITS, its ibá lekíba diya. Háli zagar mazé. Its wheels are red, yiánor sakkagún lal. Tó buijjó niya? Ekkán cóo asé yián fori bóle. Answer the question, juab do sual, in your exercise book, onorar exercise goróde boir mazé, by filling, fura gorónor sáñte, in the blanks, háli zaga ókkol, as in one, ek nombor dhoilla gorí ore. Tóile ek nombor kitab ole zengói gorí diya, ar inore añárattú engori gorá foribó diya. Is his hair short or long? Is his hair, itar sullín, short or long, barí né otóba lamba? Sual goijjé de. Tóile juab diyé de duwá. His hair is short. His hair is short. Itar sullín barí. He has, itattu asé. Yar juab areggúa de diya. He has, itattu asé, short hair, baiththá sul. Foila hoódde itar sul baiththá, amottá hoódde itattu asé baiththá sul. Is his hair short or long? Itar sullín barí né otóba lamba? Tóile ki dehá zar? Lamba dehá zar. Tóile his hair is long. Yián mazé his lekíba, ei lekíba HIS, his lekíba, hair lekká asé, is ó lekká asé, yián mazé long lekíba, LONG, long, háli zaga yián lekíba. Tóile mane hoilé óibo de, his hair is long, itar sullín lamba. Yián lekíba de, he has long hair, itattu asé lamba sul. Yiánot long lekíba, yián mazé hair lekíba. Long lekíba de hair, HAIR, hair lekí diba deriya. He has long hair, galo fuji de lekíba diya. Itattu asé lamba sul. Is her dress short or long? Íbar fucák baiththá né otóba lamba? Ar uddú dehá zar de no. Tóile yián ki diya foribó de? Her dress is short. Her lekíba, tó baade dress ibá lekíba, baade IS, is lekíba, baade short tán lekí diba. Her dress is short. Íbar fucák baiththá. Yián lekíba de, she has short dress. She has lekíba de, short yián lekíba, baade dress yián lekíba. She has short dress. Íbattu asé barí fucák. Tóile aggúa hoçé ibá niya. Is its tail long or short? Is its tail, íbar lessán, long or short? Barí né otóba lamba né otóba barí? Tóile barí dehá zar. Tóile añára its diya foribó de mala. Its tail is short. ITS, its lekíba de, tail lekíba, baade is lekí diba. Its tail is short. Short lekíba. Ar yián lekíba de, it has, IT, it, ar has diba. It has short tails. Yián ki lekíba de, añí zuban fori de lekíba diya. Ar kiyal goijjó na. Its tail is short. Íbar lessán barí. Iyán mazé its diyé dé kiyólla, iyán maiyafuaiyó no, morotfuaiyó no. Ibá de asé uggwá januar de tolla, insán no de tolla its diya foredde. Te iyán lekíba de, it has, ibáttu asé, short tails, barí les. Te kiyal goijjó no, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.